Dúirt an aingeal le Mhuire go raibh a culcathair Elizabeth ag súil le leanbh chomh maith. Nuair a chuailm Mhuire é sin, thosaigh sí ag olbhú chun dul ar cuairt go dtí an cheach. Bhí sí ag dul chun fiosrú a dhéanamh, chun áil amach conas mar a bhí Elizabeth agus an mbeidh sí in ann éon cabhair a thuairtí. Bhí Elizabeth fósta le Zacharias, agus bhí an bearta có sean go leor ag an am sin. Bhí daoine eile an fhís céanna ná Elizabeth agus Zacharias le gcomharpháistí, ach ní raibh aon páiste ar bith ag Elizabeth agus Zacharias. Nuair a throch sí an teach, gléadh sí amach beannacht. Dí gcuid Elizabeth! Có lua agus a chúla Elizabeth an beannach sin, léim an leanbh ina mrinne. Cas sí, agus dúirt sí le Mhuire. Is beannaithe thú idir bhaná, agus is beannaithe torad a bhrinne, sinníosa. Cé mise go bhfuil máthair mo tíorna ag teacht ar cuairt cuam. Agus dreagar Mhuire le Padar Álainn an Magnificat. Dúirt sí. Móran mánam an tíorna, agus rinne mo spirit gorgeous I níe mo chlánathóir. Mar déag sé le fábhar ar ísile a banóglach. Dán Mhuire 3 míle Elizabeth, agus an sin dil sí arás go dtí a teach féin. Ba é an leanbh a bhí ag Elizabeth agus Zacharias ón báiste. An dara Rúndiamhra Lúchaireach An Fiosrú. Ar nathair atá ar neamh, go néfar de anam, go dagan de réir, go néfar de thular an talamh mar dhéanta ar neamh. Ar na rán léithúil tuair doing inniu agus maith doing ar bhíocha mar a bhahamíd ar bheicúna féin, is nálaigh sin I gathúach sair sin bhil amen. Sé de bheithe Mhuire atá lán de grásta tá an tíorna leat. Is beannaithe thú idir na maná agus is beannaithe túra de do bhrinne ísa. A néomhhuiir a bhhar é gcuitheoirí na paci inis agus ar úr ar bháis, amen. Sé de bheithe Mhuire atá lán de grásta tá an tíorna leat. Is beannaithe thú idir maná agus is beannaithe túra ar dúin ísa. A néomhhuiir a bhhar é gcuitheoirí na paci inis agus ar úr ar bháis, amen. Sé de bheithe Mhuire atá lán de grásta tá an tíorna leat. Is beannaithe thú idir maná agus is beannaithe túra don bhuine ísa. A néomhhuiir a bhhar é gcuitheoirí na paci inis agus ar úr ar bháis, amen. Sé de bheithe Mhuire atá lán de grásta tá an tíorna leat. Is beannaithe thú idir maná agus is beannaithe túra a bhuine ísa. A néomhhuiir a bhhar é gcuitheoirí na paci inis agus ar úr ar bháis, amen. Sé de bheithe Mhuire atá lán de grásta tá an tíorna leat. Is beannaithe thú idir maná agus is beannaithe túra dú bhuine ísa. A néomhhuiir a bhhar é gcuitheoirí na paci inis agus ar úr ar bháis, amen. Sé de bheithe Mhuire atá lán de grásta tá an tíorna leat. Is beannaithe thú idir maná agus is beannaithe túra dú na bhuine ísa. A néomhhuiir a bhhar é gcuitheoirí na paci inis agus ar úr ar bháis, amen. Sé de bheithe Mhuire atá lán de grásta tá an tíorna leat. Is beannaithe thú idir maná agus is beannaithe túra dú na bhuine ísa. A néomhhuiir a bhhar é gcuitheoirí na paci inis agus ar úr ar bháis, amen. Sé de bheithe Mhuire atá lán de grásta tá an tíorna leat. Is beannaithe thú idir maná agus is beannaithe túra dú na bhuine ísa. A néomhhuiir a bhhar é gcuitheoirí na paci inis agus ar úr ar bháis, amen. Sé de bheithe Mhuire atá lán de grásta tá an tíorna leat. Is beannaithe thú idir maná agus is beannaithe túra dú na bhuine ísa. A néomhhuiir a bhhar é gcuitheoirí na paci inis agus ar úr ar bháis, amen. Sé de bheithe Mhuire atá lán de grásta tá an tíorna leat. Is beannaithe thú idir maná agus is beannaithe túra dú na bhuine ísa. A néomhhuiir a bhhar é gcuitheoirí na paci inis agus ar úr ar bháis, amen. Glór den nathair don bhac don spirit neamh. Mar a bhí ar dús mar atá inis is mar a bhés go brát rí héal na scéal, amen.